Langhem P ke parlo Langkomwai Along HSDF pen CC committee ke seng ahut don phokep so se arat chepok dun si thir thip amai ing nipon Dehuri Lakha isi Baptist Church Amondoli Ningkan Pharo isi ke chok katalon pon Recho mili Amondoli Along Kerola pen kipi mate Thanksgiving ajai make mesen pen kapaman pon Karbi Anglong live adaba birtang ton pen arjupanikta HSDF pen Socheng MSC Constituency are located thip CC committee ke seng pen mission 2027 mati surehini rank ora troxy MSC ki like haidun vegji angring thetanlo Rajen Timo West Karbi Anglong ke parlo lakhapli Socheng MSC Constituency ke parlo Halanghem Phil pen ke chekoinot Langkomwai arong along HSDF asongja potum CC committee ke seng ajamek deng ponlo Bangso ke seng amai long HSDF amai pura jentimong ke claim ke dam ke misen thek dun long si Langhem Phi Langkomwai arat don phokep so se atum amethang ke kroi pen ke do thip asong Congress BJP lapen APHL si asong pen COC HSDF asong mate rajentimong ke Japon asong along chepau dun rinti HSDF amai pu rajentimong pen Karbi Anglong arat phan klar dagalam the ke jai te kangi Congress BJP lapen All Party Hills Leaders Conference asong atumki manghulaplo athe non hejong amahang ke pathek asong HSDF a party mate asong along arni wang amatsi munit nangache paogdun ang thunamasi lutpli HSDF asong ke ahokalam si kaita than pachini pon lapen HSDF asong jongsi ke hailo pulote Karbi Anglong aradakar I article 244A mate hempret kang thim lake arpong tungul pring si hangponji lapen Karbi Anglong aduya hoy do an thir thip akijok mate kirai kom claim pon vek pupusi lamthi jaipon Bangso mai long aluhia mana peng pen HSDF mai phura jentimung kongchun bangsar sing terang women wing samai phi Jacqueline Ingleng pi atum chetong dun si RD do jopen mai pichun pon lapen HSDF regional political party akemanga tingsi Socheng MSC constituency are located thip ke claim ke dam kache paduk abang phobang phi ke long pen non MLA kilik pen ke chenglok mission 2027 MSC kilik ke haidunji aphanta ning chet hepon lo puta HSDF amai phu rajantimong pen pachini pon tang ASDC hut ningkan Crickethom Council chari long lo ningkan Crickethom Council ka chari pen itum theklong lo jahala tum 30 department one there anhala tum ningkan Crickethom vet 30 department one there Congress tum ningkan Crick ho chari lo ASDC api anhala tum the department ke papa dunmile bahala ki wanta potam implement de tamile tala tum claim cli hala so Congress atim tum se BJP chi phar lebla lo non BJP da ningkan Crick ho chok ante piniani border issue penetrate bisi theklong lama abi lasi non national party aphan itu apor ki pilok se ningkan thong kep pleng chenlo lasi apor ki pi pegali lo alang ni tom apor pi onglo se Karbi Anglong rat phan kachuning regional political party nangji regional posta mela tribal non tribal thak da ayat ban khali dekna hala athema itum chethana ling da itum election hai nangji lal election haida si tum ajara saida pichununji la sopena masinon rat atum HSDF long nangka cheptu ke ajuk philu bopini tum ke deng na la posong nasi ni tum isi pangdak lo mission 2027 moneng lo council election moneng council election ko masi so chengben thori ma ko mara bang fusi ticket longi ma hala so bang pu pe hai nang product so chengara da high pen da border kam kaduk weda lom development kam anda claim nang pu pen nilitum constituency inkorat sok along anda moneng council election bang ke pahai FG lo pen high FG kusum tuming Hamren pen Daniel in hi Karbi Anglong live Lakha engkora trok Duarbagur constituency ke parlo Dehuri Lakha isi Baptist Church Amondoli ke kedamtang pharo kresir kebra engkora trok pen pining surehini ra engkora trok thang ni phai pho arani anke ningkan pharo isi an mondoli ke dambom wangbom si ningkan pharo isi nang pleng tanglo labangso ningkan pharo isi ke chok mate centenary jubilee ajai me ketalon pon
ni thom an ke chok aparman Dehuri Lakhai si Baptist Church Amondoli ke e ningkan pharoi si nangpleng si ke rokar cholapen a hirjume kachohang arnama phansdami ningkan pharo ke thekdunlong penapot bangso Bible angdeng mate athepi ke empon laki ke cheng angdeng pi ingkoraner kep angdeng so ingkora hini neke e kachikimo a arlong nangphan karchoadim plangpopu a Bible angdeng empon pen Anparta bangso jai mekmate centenary jubilee Dehuri Lakhai si Baptist Church Pastor Moses Singarpen ajoksi mai chariponlo labangso long lam ke paklang pon laki jubilee kongchon bang Joshua ingtipen aluhi ke pachini lapen nong e ke pajira phan aman mate amen tarampon si pohokar wak lapen asai sitami nimarli lapen risoe jangatung pen asai chepachun ponlo Labangso Dehuri Lakhai si Baptist Church ningkan pharoi si ke chok centenary jubilee along speaker mate thanbang atung laki Reverend Davidson ningti abarin Karbi Anglong Baptist Convention anparta Reverend Tenson Be Kongchun Bang Nihang Karbi Baptist Association Reverend Anderson Tokbi ke rap pastors Dokmuka Baptist Church Latumpen Joksi Nithoma Pharman Jubilee Nangke Plang Lapen Katalon Pon Alam Thi Jumisen Pen Than Pon Si Mesen Pen Ning Cheparung Pon Seroilo Lapen Aluhia Man Ping Pen Kachetong Dun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi VDC Chairman Sarkoy Rongphar Anparta Prek Jam Amonduli Atum Adhorom Kaprek Kedo Adim Atum Sitame Chetong dun pen RDP dun si mesen pen ahirjume chohang dun pen labangso ningkan pharoi si centenary jubilee ketalon Dehuri Lakhai si Baptist Church Amondoli ingthir at mesen pen anam hirjume hangsi ningarong pen sidami pajut ponlong pamilo Nilitum ningkan pharo jubilee talon nang po kaching wai ke pharo krisel kebra surihini ra kre phon ningkan sinitum chingwai ponlo pen ningkan kep ajak an Bini na ke plengan yan bagan ningkan kep ke choklo ningkan kep aja gang bong sini tum lada katau we mondoli si chiki chingwai chirum chere katau ka we pen pini ni tum pichun long pe mela la pen aparta mela bang soju biliala ni tum mondoli ingkoi rahini la pen fellowship hini la pen kaprek denomination no sami ni tum hang lo la pen ni tum ka chopa teng pen ni tum along nang chingrum don lo ala tum ke bang tum an phantame nilitum celebration community hoi pen ala litum mapan akiro tame pajirlo News Report Karbi Anglong Live Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai Nangli choik tha angthek mesen chelongji amar jivan adowai Ane nili la so aprang ke so ke niri ni keng ke so dolo la pen ki ok hormon la sonna ki long pen ke la so doai ki chu pen sinon ki milo la si ane nali tunta nali ning hang hang pen mane ke mane mana ke so bang du prote pen nunta Aprang akisu ta ani du ulu la so amar jiwan adwai ki supensi lita kini iglo Lakhai engkor truck nilip MSC Constituency ke parlo Recho Mili Amondoli along Mondoli isi don pokebra near kep adon doan adon tin pen kachenam ahem konglong mate motor akithe pen ha akibi an mate scooter la pen bike ke doan aphan accident atheke kachingkoi ka videji aphan ningkan arjon kate warmi senji aphan pastor joning tipen ajok arnam kardom pia jamik
kedeng pon lason si muni datum jokta bang kopini nang rap long lu polute ke rap bek abang jok sitame ke roke longin tungduk lason thak thak si rechomili amondolia long sitame don phokebraner kepen truck pen ha scooty an hum truck ner kepan bak a motor mate hemkong long arnam along pen long si bhomkuruarni arnam pen kelong apot pusi Thanksgiving service mate kerola pen ki pia jamek kapaman pon labang so long pastor joining ti pen a jok arnam alam than pon la pen aning parung pon si la don phokebra ner kep a don pen kachewan pon hum truck ner kep a hemkong long do ana phan arnam phan ka hodai pi pedo pon si alang litum ki claim kedam I ason anstami misen mi etpen ki claim kedam long I pa meji aphan arnamang no hodai pi pon si a herjumi hang pi pon choki hola pen sonjit kro Karbi Anglong lai Lakhaing koresi Borjan Constituency ke parlo ke dam tang thang ni phai troxier ni dilai long BJP dilai local committee pen pherang kya mai ingni ponsi ke wangji thang ni phai cricket home arni dilai youth club long mass joining padu ponji lason si dilai arat nang ka chetodun peji aphan ka chenungri padopon dilai government ME school right wing samaipu longchong kro chunbang probin kumar be BJP active member Ongson be BJYM Borjan Mondal amai phu Bikrom Singnar chunbang Bilison inghi lapen kong chunbang anong krotum chetong pon dilai hawara phanman Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aning class sapen nangka humrialong BJP dilai local committee pen chisik chedang pon bomlo lasi dilai ahawar arat do anda bangso arani nangka chitodun pejio phansi BJP dilai local committee pen kachuning rimate kacho phap padopon matasi so BJP mass joining a program non nakeleji thang tarik cricket home make pedupon po panel tum tame chisik pon pini pen sik pon pangcheng lo asigado weda giwa morcha pen parent body local committee tu man tame chedon lo la pen ke claim cheng po chisik chedang pon bom lo lasi laso arni dilai rat bangpu bangpi ke thegeding tu man tame na chetong ning hasi nilhin pen dilai pen bijorong pi Karbi Anglong live Tang de pinya da babirta ke lapan si kang ton paniklo